Ostrega, Duilio, stanno arrivando. Cosa ghe disemo? Cosa ghe disemo? I ne ga fermà. Cosa ghe disemo? Che gheto punti su la patente? Sì, so pien, ne go 30. 30 punti te ghe su la patente? Gheto bevuo? No, no, so sobrio, no. Sobrio? Gheto doparà sostanse superfacenti? No, no uso droghe, no. No te usi droghe? No, no uso superfacenti, mi. Cosa ghe disemo ora? Ma cosa ghe disemo? Che darò el libreto, la patente? Ah, el libreto, gheto el libreto? Sì che go el libreto dentro, anca. Quanti libreti gheto? Uno, anca l'asicurasion. Sito sicuro? Anca el boło go pagà. El boło te ghe pagà? Sì. Sito mato, tuti i schei che costa el boło? Ah, bisogna pagarlo, el boło te devi pagar. Ma meti ansia che so a posto. Te ghe un ano de tempo par pagar el boło, che stai a pagar el boło. Ah, go pagà subito, go pagà subito. Vuto che ghe disemo che guidavo mi? Ma se te si de là! Ghe disemo che semo inglesi? Ma se el volante xe de qua! Sposteo! Ma mi so a posto! Sito sobrio? Sì, no te ghe bevuo? Sono a posto! No te ghe bevuo? Sono a posto! Pecà, iera la volta bona che i te metea via.